Dai ni hti a ngai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika, daw kaba 5, kaji 17 kaw nna 19 du hkra rai nga ai. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, lamu hte ginding aga lai mat wa timung, dai jep ai hkan sa tara a yaw sing da ai amu dik wa ai aten du hkra, dai hkan sa tara kaw nna ga kanu langai mi mung, madin langai mi mung galai wa na n rai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, jep ai hkan sa ra ai tara hpe shatup shadik na matu, Yesu du sa wa ai lam na lu nga ga ai. Ritgawp tara ngu ai gaw, shinggyim masha langai mi a lu la gring ai ahkaw ahkang hpe makawp maga ya ai. Bai kaga masha wa a ntsa tawn da ra ai lit magam ni hpe hkan sa shatup ai mung rai nga ai. Masha yawng a mai kaja na akyu a matu gyin da ai ritgawp tara nan re. Dai majaw, dum nta, jawng kata, rungkawk hte mungdan kata hta ritgawp tara tawn da ai gaw, shinggyim masha ni yawng ngwipyaw simsa ai hte rau myit hkrum myit ra na matu rai nga ai. Dai majaw, anhte gaw yawng a matu mai kaja na hte tara rap ra na matu galaw sa ra nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe e dai hta grau nna mai kaja ai lam galaw na matu ra sharawng nga ai. Karai Kasang a tara upade hpe gaw rap ra ai hte tsawra myit hpe e madung da ai nan rai nga ai. Ga shaka dingsa na tara upade hpe jahkum shatup ai Madu Yesu hkum nan sharin ya ai tara nan re. Dai zawn sha, anhte Hkristan ni mung tinang nga ai mungdan masha, Karai Kasang hte seng ai mungdan masha ngu nna hpan lahkawng hkam da ra nga ga ai. Dai majaw, anhte a prat hta e mungdan a tara hte Karai Kasang a tara upade hpe e hkan sa nna lit kaba nga ai hpe n mai malap nga ga ai law.